Bainaka espesiál, espesiál ba Timor Post, espesiál ba ema hotu. Akompaña programa espesiál loroloron iha Televizaun Timor Post live streaming. Timor Post sai janela informasaun ba ema hotu. Loron di'ak maluk haree-na'in kanál Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Augusto Sarmento iha programa ita-nia Bainaka Espesiál. Iha edisaun ida-ne'e maka Señór Manuel Soares Tilman, Diretór Jerál Arkivu Nasionál Timor-Leste. I hanesan ita hotu hatene katak arkivu importante loos, maibé durante ne'e karik informasaun la husi kapitál to'o iha áreas remotas sira. I iha oportunidade ida-ne'e ita sei bá rona direta ezisténsia instituisaun Arkivu Nasionál Timor-Leste nian. Tanba ne'e maka ita sei bá ko'alia direta ho Señór Manuel. Loron di'ak, Señór Manuel. Loron di'ak, boa tarde. Oke. Señór, hanesan ohin ita temi tiha ona katak iha oportunidade ne'e ita hakarak hato'o ba ita-nia públiku kona-ba iha instituisaun Arkivu Nasionál. I tuir ami-nia hatene katak ne'e sei foun hela, karik oinsá eziste foun ka ou kleur ona mais ou menus nia ezisténsia ne'e? Prontu, obrigadu ba oportunidade. Arkivu Nasionál la'ós foun, maibé Arkivu Nasionál depois de independénsia, Arkivu Nasionál estabelese husi ONU iha marsu nia laran, 2002, ne'e estabelese Arkivu Nasionál ho pesoas na'in-tolu husi internasionál. Depois de estabelese ho ninia objetivu atu rekolla dokumentu sira ne'ebé mak iha valór istóriku husi okupasaun Indonézia ninian ne'ebé maka iha momentu ka tempu ne'ebá ne'e namkari hela iha edifísiu Estadu Indonézia ninian iha Timor laran. Depois de ida-ne'e estabelese tiha funsionáriu na'in-tolu husi internasionál ne'e, sira komesa iha jullu nia laran, 2002, sira halo rekrutamentu timoroan na'in-tolu, ne'ebé mak atu akompaña internasionál sira-ne'e para rekolla dokumentu sira ne'ebé maka administrasaun Indonézia ninian, iha instituisaun Estadu nian, iha Indonézia nian, ne'ebé mak iha Dili laran. I sira konsege rekolla hotu, hodi tau iha fatin ida. I to'o agora, ami sira ne'ebé maka rekrutamentu la'o iha 2005, 2016, hodi kontinua servisu i konserva, prezerva dokumentus ne'ebé maka iha valór istória husi okupasaun Indonézia nian. Karik bele hatene papél Arkivu Nasionál rasik ne'e oinsá nia servisu durante ne'e? Prontu. Papél Arkivu Nasionál nian, tuir Dekretu-Lei númeru 53, 28 de outubro. Ne'e Arkivu Nasionál nia tutela iha Ministériu Administrasaun Estatál. Ne'ebé ita hotu hatene katak Ministériu Administrasaun Estatál ninia kompeténsia hanesan departamentu governamentál ida ne'ebé maka responsavel ba iha konsesaun, koordenasaun i avaliasaun polítika ne'ebé define kona-ba Ministériu Administrasaun Estatál nia servisu rasik. Agora, iha dekretu-lei ne'e ko'alia mós kona-ba Arkivu Nasionál. Ne'ebé mak tutela diretamente ba Ministériu Administrasaun Estatál. Iha ne'ebá iha buat rua ne'ebé maka mais espesífiku liu ba Arkivu Nasionál, maka ko'alia kona-ba relativu ho arkivu, maka klasifikasaun no konservasaun dokumentus ofisiais Estadu nian, no dokumentus istóriku, no mós iha Dekretu-Lei númeru 4, 2017, ko'alia kona-ba Estatutu Arkivu Nasionál Timor-Leste ninian. Karik bele hatene sá rekursu maka Arkivu Nasionál iha to'o agora ne'e? Hanesan ohin ita mensiona katak hahú ema na'in-tolu, i atualmente oinsá? Prontu. Ha'u molok atu ko'alia kona-ba rekursus ne'ebé maka iha Arkivu Nasionál. Primeiru ha'u hakarak ko'alia kona-ba papél, importánsia ba Arkivu Nasionál. relasaun ho servisu Arkivu Nasionál Timor-Leste ninian, ita haree katak iha papél importante rua ne'ebé maka fó ba Arkivu Nasionál atu hala'o nia knaar. Ne'e maka área ida ema dehan arkivu korrente no mós arkivu istóriku. Ho nune'e Arkivu Nasionál Timor-Leste hanesan instituisaun ida ne'ebé maka xave atu implementa polítika arkivu públiku no mós arkivu privadu iha nasaun ida-ne'e. Entaun papél ne'ebé maka Arkivu Nasionál iha, Arkivu Nasionál nia mós hanesan órgaun ida ne'ebé mak responsabilidade ba jestaun de arkivu iha órgaun haat. Iha órgaun haat. Ne'e maka ita hatene katak Prezidente da Repúblika, no mós Parlamentu Nasionál, Tribunál i Governu rasik. Governu inklui to'o postu administrativu, to'o munisípiu, postu administrativu i to'o suku. Ne'e papél ne'ebé maka Arkivu Nasionál tenke halo jestaun arkivu ba iha órgaun haat ne'e. Tantu Arkivu Nasionál hahú ona fó formasaun iha área jestaun de arkivu ba liña ministeriais sira. No mós ba órgaun haat, hanesan Prezidente da Repúblika ninia gabinete, ita fó ona formasaun oinsá halo jestaun didi'ak ba instituisaun ida-idak ninia servisu. I mós rekursu ne'ebé maka hanesan ohin ita temi katak oinsá kona-ba rekursu ne'ebé maka iha Arkivu Nasionál. Arkivu Nasionál própriu rekursus ka ema ne'ebé mak espesífiku ba área arkivu to'o agora la iha. Ita iha Timor, iha ema ida rua, mas servisu iha área seluk, la iha arkivu. Mas ho esperiénsia ne'ebé maka ita iha, ita iha agora, tékniku sira ne'ebé mak servisu kuaze ita independénsia to'o agora, ita konsidera hanesan tékniku arkivístika. Tanba saida maka ha'u dehan hanesan ne'e, tanba sira-ne'e iha kapasitasaun husi kooperasaun ne'ebé mak maka'as. Arkivu Nasionál Timor-Leste, ita halo kooperasaun ho Brazil, kooperasaun ho Malázia, ho Portugal, no mós Indonézia. Husi kooperasaun nasaun haat ne'e, kuaze ita-nia funsionáriu sira, ita apoiu husi kooperasaun sira-ne'e, lori ita-nia funsionáriu sira ba iha ne'ebá, fó treinamentu, balu fulan 3, balu fulan 4. I to'o Brazil, apoiu másimu. To'o ekipamentu sira ne'ebé mak agora eziste iha Arkivu Nasionál, to'o hanesan laboratóriu, ekipamentu ba higienizasaun, ekipamentu ba prezerva, konserva, hanesan kaixa, sira-ne'e apoiu másimu husi Brazil. Tanba ne'e maka rekursu ne'ebé mak ita iha, espesialidade ba eskola ba área ne'e mak la iha, maibé ho formasaun sira ne'ebé mak ita iha, Malázia, ita kuaze funsionáriu sira barak mak bá fó formasaun iha ne'ebá, formasaun la'ós fulan ida, arkivu, formasaun fulan 3 ba leten, hanesan mós Indonézia, ita mós iha kooperasaun ho Indonézia, kapasita ita iha área oin. I la'ós funsionáriu arkivu de'it mak ita envolve iha formasaun ne'e, maibé husi munisípiu mós ita envolve, husi órgaun haat ne'e mós ita envolve pesoa sira ne'ebé maka servisu direta ho arkivu, ita envolve sira iha formasaun ne'ebá. Karik ita bele hatene, husi ezisténsia to'o agora, durante hala'o servisu, iha difikuldade ka lae? Tantu ita Arkivu Nasionál ita iha difikuldade. Depois de ita iha dokumentus ne'ebé mak eziste iha Arkivu Nasionál ho volume ida ke boot. Boot tanba saida ita iha okupasaun hira kedas mak agora akontese ita. Primeiru, ita iha dokumentus okupasaun portugés nian. Ne'e ho volume ida ke boot. Depois, segundu, ita Indonézia ninian. Depois ida-ne'e ita iha UNTAET nian. Agora, dokumentu sira-ne'e, volume ida-ne'e boot. Agora, difikuldade ba ami hasoru mak ne'e. Dokumentu sira-ne'e, ita tékniku sira bele halo deskrisaun ba dokumentu sira-ne'e. Identifika dokumentu sira-ne'e, tanba ita tenke hatene. Kuandu dokumentus ne'ebé maka rai hela husi nasaun seluk, ne'ebé mak okupa ita-nia nasaun durante 24 anos, ne'e dokumentus ne'e konsidera dehan dokumentus valór istóriku. Ne'e valór istóriku. Ne'e la'ós dehan dokumentus ida dehan korrespondénsia baibain. Ema dehan prazu de guarda ne'e, ne'e konsidera dehan valór permanente. Aban-bainrua, ita sira-ne'e bele konta, mas ba ita-nia oan, ita-nia bei-oan, sira labele konta ona. Só dokumentus ne'e mak bele ba sira para atu konta tuir. Agora, difikuldade ida boot liuliu ba ita mak espasu. Bainhira dokumentus ne'e, ita-nia tékniku sira halo deskrisaun. Depois de deskrisaun, tama iha faze dijitalizasaun. Agora atu konserva iha ne'ebé? Ita-nia espasu la to'o. Maibé tinan ida-ne'e ita koko para apoiu Exelénsia Ministru Administrasaun Estatál, ho apoiu tomak, tinan ida-ne'e iha depózitu foun, atu halo ita-nia depozitasaun foun ida, ho ladún boot, maibé bele para atu asegura. I tinan ida-ne'e mós ita tenta para atu rezolve edifísiu foun ida própriu ba Arkivu Nasionál, ne'e hanesan patrimóniu Estadu ne'e ninian, atu konserva, prezerva dokumentus ne'ebé mak valór istóriku, husi portugés ninian, husi Japaun ninian, husi Indonézia ninian, iha fatin ida própriu, dignu, para hatudu ba nasaun seluk katak arkivu Timor nia istória iha Arkivu Nasionál. Hanesan ita hatene katak ita-nia nasaun restaura ona independénsia liu ona tinan 20 resin. Oinsá, hanesan ohin ita mensiona katak arkivu nia papél atu rekolla dokumentu sira husi órgaun haat. Oinsá durante tinan 20 nia laran, mais ou menus, dokumentu hira maka ita-boot sira konsege arkiva to'o ohin loron? Depois de independénsia to'o agora, ita seidauk halo rekollimentu ba dokumentu sira ne'ebé mak iha órgaun haat, ou iha liña ministeriais. Tantu dokumentu sira ne'ebé mak agora liña ministeriais, ne'e ita konsidera dehan faze de iha hela sira ninian. Agora, saida maka Arkivu Nasionál tenke halo, fó formasaun ba tékniku sira ne'ebé mak servisu liña ministeriais, ou iha órgaun hanesan Gabinete Prezidente da Repúblika, ita fó formasaun para atu identifika dokumentus ne'ebé mak iha valór permanente, ida ne'ebé mak iha valór provizóriu, ema dehan valór provizóriu signifika valór de peskiza. Tanba ne'e mak ami tenta fó formasaun ba órgaun haat, no mós munisípiu, postu administrativu. I dala ruma ami la planu ba fó formasaun. Kada ministériu, kada órgaun sira-ne'e mak hato'o proposta mai para ami bele fó formasaun ba sira. Agora, ita atu rekolla dokumentu sira ne'ebé mak iha valór. Só ke agora daudaun arkivu nia kondisaun seidauk bele para atu simu dokumentu husi liña ministeriál sira. Tanba espasu ne'ebé maka, ema dehan espasu la, kondisaun la di'ak para ita atu asegura ida-ne'e. Mas kuandu Arkivu Nasionál hetan iha edifísiu ida ke ema dehan hanesan ona nasaun seluk-seluk nian, signifika katak governu ida-ne'e, tantu ministériu ida ne'ebé de'it, iha dokumentu sira ne'ebé mak valór istóriku ba rai ida-ne'e, la sei valór permanente ka, valór istóriku ba rai ida-ne'e, labele rai iha ministériu ida-idak ka órgaun ida-idak ne'e, ema dehan prazu de guarda ne'e, nia rai tinan hira. Se nia rai tinan 5, iha tinan 5 iha nia, nia rai tinan 10 iha ne'ebá, mas depois de konsidera valór permanente, transfere Arkivu Nasionál. Ne'e la iha dalan. Ne'e tanba ne'e valór permanente. I valór permanente guarda i prezerva iha Arkivu Nasionál. Oke. Buat interesante ida, ita ko'alia kona-ba dokumentu, i ita dokumentu ne'ebé mós iha valór istóriku. Sá dokumentu ka bele iha valór kona-ba istória? Prontu. Prontu. Dokumentus ne'ebé maka identifika katak ne'e valór istóriku, primeiru, ha'u hakarak hatete hanesan ne'e. Kuandu nasaun Timor ida, kuandu nasaun Timor, kuandu halo kooperasaun ho nasaun seluk, la'ós iha área, kualkér área de'it. Kualkér área de'it. Ne'e konsidera dehan, akordu ne'e konsidera dehan valór importante. I valór istóriku. Tanba aban-bainrua, depois ida-ne'e, dokumentus ne'e eziste iha Arkivu Nasionál, bainhira ita-nia bei-oan, bei-oan sira bá haree, ha'u-nia nasaun ne'e, uluk tinan hanesan ne'e, ha'u-nia prezidente, ha'u-nia ministru ida-ne'e, halo akordu ho nasaun ida-ne'e, apoiu ida-ne'e, ida-ne'e. Ne'e referénsia ida ba nia, aban-bainrua nia atu bá haree fali ba lori la'o, dezenvolve rai ida-ne'e. Ida mak ne'e, ida fali, ita-nia akordu kona-ba fronteira. Nah, la, agora dokumentus ne'e eziste hela iha Ministériu Estranjeiru. Mas depois ida-ne'e, kuandu kondisaun di'ak, ita tenke rekolla, Arkivu Nasionál tenke rekolla. Tanba dokumentus sira-ne'e, ema dehan, ne'e konsidera istória ona ba ita-nian. Ita sira ne'ebé la iha hotu, aban-bainrua, nasaun mai dehan, oh, labele, ida-ne'e ami-nia rai ne'e, to'o ida-ne'e ami-nian. Mas lae, ita iha akordu, ita iha dokumentus. Tanba iha tribunál, kuandu ita bá julga iha ne'ebá, sein dokumentus ita sei la halo buat ida. Sin, ne'e ita bele ko'alia, nusá mós ita labele, tanba ita la iha evidénsia. Atu husu de'it katak dokumentu ne'e tipu saida de'it, iha ne'ebá iha hanesan dokumentu eskrita de'it ka, ou foto ruma ka, ou vídeo ruma ka, oinsá, mais ou menos? Ita iha dokumentus por iha, ema dehan iha papél, ne'e. Iha mós iha CD, iha mós dokumentus husi foto. Iha mós hanesan, ema dehan, por ezemplu, ita dehan hanesan ukiran, hanesan iha ne'ebé mak eziste iha kada liña ministeriais, ka iha órgaun hira ne'e, ne'e ita konsidera dehan iha valór istóriku. Mas ba dokumentu sira ne'ebé maka iha téknika hatete hanesan ne'e. Dokumentu sira ne'ebé mak valór istóriku, valór de peskiza, valór de provizóriu. Ne'e mak ema dehan dokumentu sira-ne'e nia prazu de guarda ne'e, iha balu 5 anos, iha balu 10 anos, iha balu guarda permanente. Signifika katak kuandu dokumentu sira-ne'e to'o 10 anos, 10 anos dokumentu sira labele, la uza ona, tanba la'ós guarda permanente. Ou la'ós istória, entaun tenke halo eliminasaun. Kuandu la halo eliminasaun ba dokumentu sira-ne'e, maka ita-nia governu ida-ne'e, kada ministériu ne'e, loron ba loron ne'e, kresimentu dokumentu sempre aumenta. Aumenta hela de'it. Sura tahan nakonu, tanba ita la hanesan nasaun seluk-seluk ne'ebé konvite através husi email, maibé ita sura tahan ba sura tahan. Lori konvite ne'e ba ida ne'ebá. Dokumentu sira-ne'e to'o agora kuaze ministériu hotu rai. Espasu tebes, ami halo vizita ona ba ministériu balu, balu espasu nakonu ho dokumentu. Tanba ladún fó importánsia ba arkivu, entaun saida mak tékniku sira atu halo para halo eliminasaun ba dokumentu sira-ne'e. Interesante loos, bele esplika took departamentu ka, ita haree órgaun governu nian hira maka servisu hotu kona-ba arkivu ne'e rasik. Tanba iha, se la sala ita iha ona muzeu, no mós ita iha tan parte balun tan ne'ebé mak iha mós papél hanesan ho Arkivu Nasionál. Ita iha Timor ne'e eziste iha arkivu tolu. Iha arkivu tolu. Mas agora ita atu ko'alia kona-ba departamentu ida ne'ebé maka servisu ho arkivu, kuaze liña ministeriais tomak, to'o munisípiu, ne'e iha ministériu ida sempre iha nia arkivu. Sempre iha nia arkivu. Agora, arkivu iha nasaun ida-ne'e iha tolu. Ida maka arkivu AMRT, ida maka arkivu SEGA, ida maka Arkivu Nasionál Timor-Leste. Maibé arkivu tolu ne'e, tuir polítika diploma, lei ne'ebé mak agora daudaun Arkivu Nasionál Timor-Leste submete ona Konsellu Ministru. Tuir diploma ne'e hatete hanesan ne'e, arkivu SEGA, ninia kompeténsia ka nia papél, ne'e lei, nia papél, nia konserva, prezerva dokumentus ne'ebé maka ho valór rezisténsia. Rezisténsia. Signifika katak ita-nia rezisténsia mai to'o ohin loron ita independénsia, nia dokumentus ne'e agora konserva iha SEGA, AMRT. Agora, iha mós arkivu ida SEGA. Depois de ita independénsia, ita-boot sei hatene katak depois de ita independénsia, kria komisaun ida naran CBR. CBR. Depois de ne'ebá nia iha komisáriu sira, munisípiu hotu estabelese komisáriu para haree konflitu sira iha munisípiu. Konflitu ne'e, konflitu saida-saida de'it iha ne'ebá, odi malu ba funu ninian, oho malu, partidu ida-ne'e, Apodete oho ida-ne'ebá, Fretilin oho ida-ne'ebá. Iha ne'ebá, odi malu ida-ne'ebá, depois de mai ita atu ukun an, otonomia, pro kemerdekaan, ida-ne'e, sira rekolla dadus sira-ne'e hotu. I dokumentu sira-ne'e agora daudaun SEGA rai, SEGA halo ona livru boboot iha ne'ebá, rai, ne'e sira ninia kompeténsia ba ida konflitu. AMRT ninia papél ba ida rezisténsia ninian. Agora Arkivu Nasionál lae. Arkivu Nasionál nia papél, nia halo jestaun ba órgaun haat. Nia konserva, prezerva, konserva, i fó asesu ba ita-nia sidadaun husi rai-laran, tantu rai-laran no mós rai-liur, ba dokumentus ne'ebé maka, hanesan ohin ha'u dehan katak husi portugés ninian, okupasaun portugés ninian, mai okupasaun Indonézia ninian, i mai tan to'o UNTAET, UNAMET ninian, mai UNTAET, ne'e to'o primeiru, to'o kuatru, primeiru governu to'o kuatru governu, nia dokumentus ne'ebé mak agora eziste Arkivu Nasionál. I agora daudaun ami tama ona iha balu, períodu balu ami finaliza ona deskrisaun, i tama ona iha faze dijitalizasaun, maka hanesan portugés, fundus portugés ninian. Ne'e ami finaliza ona, agora tama iha dijitalizasaun. Karik iha sidadaun balu mak presiza dokumentu sira-ne'e atu sai hanesan referénsia. bele vizita ba Arkivu Nasionál, ita bele fó lalais, naran katak ema ida atu bá vizita, bá buka dokumentus ne'e bá ho asuntu ke loos. Ita bele fase para atu entrega. Agora, dokumentus Indonézia nian, ita tama iha faze deskrisaun. Difikuldade mak ita hasoru mak ne'e, ita-nia espasu seidauk di'ak para atu lori konserva dokumentus ne'e. Mas ha'u sente katak ne'e la'ós problema ida ba ami. Ne'e, ita la'o neineik, neineik ba neineik, Arkivu Nasionál Timor-Leste sei sai mós hanesan Arkivu Nasionál nasaun seluk-seluk. Husi esplikasaun ne'ebé mak iha katak iha diferensa papél entre Arkivu Nasionál ho Muzeu Rezisténsia no mós Chega rasik. I ita hatene katak Timor ultrapasa administrasaun diferente, se la sala dala rua, tempu portugés, tempu Indonézia, i agora Timor, ita-nia iha independénsia nia laran. Iha ka lae, hanesan ohin ita dehan katak dokumentu balu nia bele to'o tinan 5, tinan 10. Iha ka lae dokumentu sira ne'ebé maka tempu administrasaun portugés husik hela? Prontu. Tantu dokumentus ne'ebé maka okupasaun portugés nian, ne'e husi ministériu barbarak. Ministériu la hanesan. Iha manu, iha momentu ne'ebá, husi saúde, husi obras públikas, agrikultura, dokumentu sira ne'ebé portugés nian, ne'e konsidera dehan valór istóriku. Tanba iha momentu ida ne'ebá ne'e, timoroan ida rua de'it mak servisu. Maioria portugés. Entaun iha dokumentus depois ne'e ema dehan jajahan. Entaun dokumentus ne'e ami konsidera ne'e valór istóriku. Ne'e valór istóriku. Tanba ne'e ita husi okupasaun ida mak mai. Hanesan mós Indonézia ninian. Husi Kanwil oin-oin. Momentu ne'ebá eziste Kanwil, Indonézia nia tempu. Kanwil Pertanian, Kanwil Kesehatan, Kanwil Kehakiman, Kanwil Keuangan, iha momentu ne'ebá husi dokumentu sira husi Kanwil sira-ne'e, kepala dinas, kepala dinas sira-ne'e, eziste iha ne'ebá, dokumentu sira-ne'e, ne'e jajahan Indonézia ninian, ne'e korrespondénsia baibain, ne'e mós ami konsidera, ne'e konsidera dehan ne'e valór istóriku. Tanba ne'e ema ida nian jajahan ba ita. Ida-ne'e mak ita atu rai, para aban-bainrua, ita sira agora hatene, korrespondénsia Indonézia ne'e, dala ruma ita sira-ne'e envolve laran, mós sai hanesan korrespondénsia hotu. Servisu Indonézia nia tempu. Mas aban-bainrua, ita-nia oan, ita-nia bei-oan sira, só sira haree de'it, oh, Indonézia mai okupa ita durante 24 anos, sira-nia administrasaun la'o hanesan ne'e. Ne'e istória ona. Hanesan mós portugés nian la'o hanesan ne'e. Mas iha dokumentus balu ke mais importante portugés nian. Timoroan barak dala ruma iha Indonézia nia tempu bee hila iha. Por ezemplu, bee hila iha. Mas Arkivu Nasionál agora eziste. Iha barak liu mak agora bá husu para atu hetan nia bee iha Arkivu Nasionál. Ida mak ne'e. Ida fali dala ruma ninia sertifikadu rai nian. Iha momentu ne'ebá tempu portugés ne'e prodús. Indonézia ema seluk mak bá prodús sertifikadu. Agora to'o problema, dala ruma balu bá iha Arkivu Nasionál husu para atu haree ninia sertifikadu sira-ne'e. I Arkivu Nasionál kuandu hetan, sempre apoiu. Sempre apoiu. Maske ami fó de'it, la iha atu selu buat ida, mas kuandu iha nasaun seluk, ó atu asesu ba dokumentu sira-ne'e, ó tenke selu. Tenke selu. Karik sei lembra dokumentu portugés ne'e, mas husi governadór ida ne'ebé to'o ida ne'ebé. I iha tempu Indonézia, governadór sira troka malu ne'e, iha ka lae sira-nia arkivu sira? Tantu dokumentus iha, depois de portugés tama iha ne'e, 1700, 1700, governadór iha 1700 ne'ebá ne'e, nia dokumentus, nia korrespondénsia iha. Ha'u labele atu sita ida por ida. Hanesan mós Indonézia, depois de Indonézia tama iha ne'e, hahú governu Indonézia nian la'o iha Timor ne'e, nia dokumentus korrespondénsia husi ministériu ida ba ministériu ida, ka husi departamentu ida ba departamentu ida, ninia dokumentus eziste iha Arkivu Nasionál. To'o ohin loron. Hanesan ita esplika tiha ona katak ezisténsia Arkivu Nasionál, arkivu dokumentus ne'ebé iha valór tebetebes. Hanesan ita hotu hatene katak ba oin ne'e, peskizadór sira barak sei fila fali ba ita-nia pasadu. I sira sei la bá dook, sira sei bá iha dokumentu sira. Iha ka lae atensaun ita-nia Estadu ba Arkivu Nasionál durante? Entantu to'o agora, ita-nia Estadu fó atensaun. Hanesan tékniku ida, ko'alia hanesan tékniku ida katak iha nasaun seluk-seluk eziste Arkivu Nasionál la tutela iha, hanesan Indonézia, Arkivu Nasionál tutela iha prezidente. Tutela iha prezidente. Hanesan iha Malázia, Arkivu Nasionál tutela iha primeiru-ministru. Iha Brazíl, Arkivu Nasionál tutela iha Ministru Justisa. Agora, estatál, iha Timor ne'e, Arkivu Nasionál Timor-Leste tutela ba iha estatál. Mas agora ami ne'e ona tanba ami IP. Ami tama ona IP. Tinan kotuk, tinan hirak liubá, ami tama tiha Ministériu Administrasaun Estatál. Ita-nia difikuldade maka ne'e. Dala ruma, ita atu hadi'a arkivu, ita planu, tuir esperiénsia ne'ebé mak ita iha, maibé orsamentu mai, ki'ik tanba saida, orsamentu mai iha ministériu ida, husi ministériu ne'e, nia jere ba diresaun, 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 diresaun jerál, diresaun nasionál, nia fahe, fahe, to'o iha arkivu mak ida-ne'e, sein ita la'o ida-ne'e. Dala ruma ita la bá, prioridade ne'ebé mak ita trasa, ita bá diskute, mós dala ruma la pasa iha tempu ida-ne'e. Maibé agora ami tinan ida-ne'e, tinan rua ne'e, ami Arkivu Nasionál IP, apoiu tomak, apoiu tomak Exelénsia Ministru Administrasaun Estatál, ne'ebé maka apoiu, iha tinan ida-ne'e ami konsege orsamentu ne'e. Iha tinan hirak liubá kotuk ami kada tinan 200 liu orsamentu, iha tinan ida-ne'e ami besik 800, signifika katak ami bele kompra ona kapitál menór sira-ne'e, ami bele harii ona ekipamentu sira ne'ebé mak presiza iha Arkivu Nasionál, ami bele kompra sira-ne'e ona. I mós ami la'o ona, ami sente katak iha tinan oin mai, ami bele hetan aprovasaun orsamentu ba ami-nia edifísiu foun iha Dili laran. I durante eziste tanba ita hatene katak ohin, sidadaun balu mós bá iha ne'ebá. To'o agora, iha timoroan hira, ou ema estranjeiru hira mak bá vizita ne'e ita-nia Arkivu Nasionál? I mais ou menus sá dokumentu maka sira presiza liu? Iha ita seidauk COVID tama, Arkivu Nasionál loron ida simu ema ne'e bele 10 pessoas ba leten. Ne'e husi rai-laran no mós husi rai-liur. Husi liur barak liu maka profesór sira. Barak liu maka ema Portugal sira mai Timor sira hakarak bá haree sira-nia dokumentus. Sira bá haree dokumentus, sira bá haree sira-nia tiun, sira-nia avó, ne'ebé mak uluk mai portugés, sira-nia foto barak iha ne'ebá. Balu to'o bá iha ne'ebá atu foti, ha'u la autoriza, dan ita labele foti, maibé ami prontu atu scan de'it entrega ba ita. Ne'e Portugal. Agora, timoroan liuliu sira ne'ebé mak universidade. Sira universidade, sira halo tama ona sira-nia teze, ne'e sira sempre bá foti dokumentus iha Arkivu Nasionál, hodi dokumentus ne'ebé maka kompara kona-ba saida, sira-nia teze foti kona-ba saida, kuaze barak mak bá asesu ida-ne'ebá. Agora, ita labele atende ema, loron ida labele atende ema liu na'in-lima, na'in-neen. Ne'e kestaun tanba saida labele atende, tanba ita-nia espasu. Ita-nia espasu. Tenke haree mós kondisaun ida-ne'e. Ne'ebé ami, kuandu loron ida mak peskiza, ema sira atu bá halo peskiza mak liu na'in-10, ami fahe. Ita-boot ohin mai ema na'in-rua, na'in-tolu, aban mai na'in-rua, na'in-tolu, hanesan. Hanesan ita hatene katak Arkivu Nasionál hanesan klamar husi pasadu. Tanba dokumentu barak ne'ebé ita-boot sira sei arkiva hela. Hanesan ohin mensiona katak profesór sira barak mós mai halo peskiza, inklui familiares husi portugés sira uluk ne'e, sira-nia familiares sira mai buka tuir. Asesu ba ne'ebá ne'e oinsá? Gratuita ka, ou oinsá? To'o agora ita gratuita ba ema hotu, tantu estranjeiru, no mós rai-laran, gratuita ita la iha, maibé depois de ita-nia polítika, ita-nia diploma aprova, bainhira sa'e ona ba Prezidente, Exelénsia Prezidente da Repúblika promulga, signifika katak iha lei hatete. Ami iha lei hatete katak sé mak hakarak asesu ba dokumentus ne'ebé mak iha Arkivu Nasionál nian, nia tenke ser fó netik 50 sen ou 20 sen ba Estadu ne'e. Oke. Husi kooperasaun sira ohin ita-boot mensiona, sá lisaun, sá esperiénsia mak ita hetan husi nasaun sira seluk? Ita iha lisaun ne'ebé maka, esperiénsia ne'ebé mak ita hetan husi nasaun sira seluk, Arkivu Nasionál Timor-Leste, lisaun ka esperiénsia mais maka'as liu hetan husi Arkivu Nasionál Brazíl. Tanba sá mak ha'u dehan hetan maka'as liu husi ida-ne'ebá, tanba ami ne'ebé mak servisu ida-ne'ebá. Depois de kooperasaun ho Brazíl, Brazíl haruka ninia, primeiru Brazíl haruka ninia profesór sira. Haruka profesór sira fó formasaun ba ami ba língua. Língua iha ne'ebá, kuaze tinan rua, ami hotu-hotu formasaun ba portugés. Depois ida-ne'e, ami tama ona ba tékniku. Tékniku halo deskrisaun ba dokumentu. Husi língua ne'ebé hatene ona língua, tama deskrisaun dokumentus, bele fahe ona dokumentu sira asuntu ne'e, bele tau ida ne'ebé, ida-ne'e ko'alia asuntu ida-ne'e, ita bele tau ida ne'ebé. Ne'e, tékniku husi Brazíl mak mai fó formasaun ba Arkivu Nasionál. Depois de ida-ne'e, Brazíl fó apoiu ekipamentu tomak. Ekipamentu tomak ba Arkivu Nasionál Timor-Leste. Ekipamentu tomak mak saida, sira fó estabelese laboratóriu. Arkivu Nasionál Timor-Leste, ha'u hakarak fó ezemplu ida katak ita-nia surat-tahan ne'ebé mak naklees tiha ona, Arkivu Nasionál ohin bele halo tomak. Sin, ne'e laboratóriu ne'ebé mak apoiu Arkivu Nasionál. Ho nia ekipamentu tomak, apoiu husi Brazíl. I mós Arkivu Nasionál Brazíl apoiu kaixa própriu ba halot dokumentus. Ne'e kaixa ne'ebé maka ema dehan, ba bahasa karik dehan bebas asam. Própriu ba dokumentus ne'e. Ne'e apoiu tomak husi Brazíl. I Brazíl haruka ita ema na'in sia ba formasaun iha Brazíl durante fulan tolu iha ne'ebá, ba ida ne'ebá hodi prepara mós ita-nia polítika. Depois de ita kooperasaun ho Brazíl hotu, ita fila mai, ita halo kooperasaun ho Indonézia, ita lori Brazíl nia esperiénsia, ita lori ko'alia ho Indonézia. Na realidade, ko'alia kona-ba arkivu, mundu ne'e hanesan. Mundu ne'e hanesan. La iha nasaun ida maka ketak, la iha, hanesan. Agora, Malázia, sin, ita kuaze funsionáriu sira ne'ebé mai Arkivu Nasionál mós formasaun husi Malázia. Malázia, esperiénsia Malázia nian di'ak tebetebes. Ha'u fó ezemplu ida maka Primeiru-Ministru Mahathir, depois de nia hanesan Primeiru-Ministru, nia remata nia mandatu, ninia uma Arkivu Nasionál foti tiha. Agora sai hanesan muzeu boot ida, i ema hotu-hotu ne'ebé mak vizita ba ida Malázia sempre bá ida ne'ebá. Bá haree nia fatin. Ne'e rendimentu boot ba Malázia. Karik ida-ne'e arkivu haree hanesan referénsia ida ba Timor, ba futuru mai. Tanba ita haree katak nia líder barak mós sei moris hela. Oinsá? Sin, Arkivu Nasionál referénsia boot ba Timor. Referénsia boot, referénsia ida di'ak liu maka agora Timor iha. Tanba Timor mai husi okupasaun. Okupasaun portugés, mai Indonézia, ne'e istória ida ke di'ak tebetebes. Ita atu dezenvolve ida-ne'e, rendimentu ba aban-bainrua husi istória ne'e mak ita bele hetan rendimentu. Só ke agora, ita ninia povu, ita ninia ulun sira ladún fó importánsia ba arkivu. Ladún fó importánsia ba arkivu. Mas kuandu ita iha bele fó ona importánsia ba arkivu, iha portugés ninia obra mós barak iha nasaun ida-ne'e. Iha ha'u tenta ona ko'alia ho gabinete prezidente ninian sobre obra portugés ninian ne'ebé mak agora iha Palácio de Nobre, ne'e mamuk, ha'u husu para atu bele hela ho prezidente, mas iha nia laran, bele fó ona ba Arkivu Nasionál Timor-Leste, lori dokumentus ne'ebé mak iha valór istóriku ba portugés nian ba tau ida. Para nune'e, ita ninia joven sira, liuliu ita-nia oan sira ne'ebé mak eskola, universidade, ne'ebé mak iha ne'e Timor laran, bele bá haree ona istória saida mak portugés halo iha rai ida-ne'e, sá servisu saida mak nia halo, bele haree husi dokumentu sira ne'ebé maka agora daudaun eziste iha Arkivu Nasionál Timor-Leste. Durante ne'e halo sosializasaun ka lae, tanba ohin ita temi husi nasionál, to'o kedas nivel munisípiu. Iha ka lae sosializasaun no formasaun? Durante ne'e kuaze ministeriál sira mak ita fó, la'ós sosializasaun, ita fó formasaun. Formasaun ita fó kuaze semana ida tomak. Kuaze semana ida tomak ita fó formasaun. Hanesan Ministériu Estranjeiru, Turizmu, Ministériu Saúde, Ministériu Edukasaun, Kultura, ita fó formasaun. I foin daudaun la semana rua, semana tolu liubá, ita fó formasaun ba Gabinete Prezidente da Repúblika ninian. Ne'e ita fó ba funsionáriu sira ne'ebá. Formasaun ita ko'alia kona-ba jestaun de arkivu. Oinsá sira atu bele konserva dokumentus ne'e, prezerva dokumentus ne'e iha sira-nia fatin di'ak. Dokumentus ne'e, oinsá sira bele fasilita lais ho mamar ba superiór sira, bainhira presiza dokumentus ne'e rasik. Tanba ita hatene dala ruma funsionáriu sira ne'ebé mak hanesan arkivístika iha ministériu ida, dala ruma karta ne'e tama mai sira rai, to'o sira-nia diretór jerál ou diretór nasionál presiza fali dokumentus ne'e, sira buka la hetan. Sira buka la hetan. I iha balu mós akontese, bainhira prosesu to'o iha tribunál, buka prosesu ne'e, dokumentus ne'e buka la hetan. Tanba saida? Tanba jestaun la di'ak. Ne'ebé ita fó formasaun ba liña ministeriais tomak. Iha munisípiu, kuaze munisípiu hotu ita fó formasaun ona kona-ba jestaun de arkivu. Ita fó munisípiu sira hotu ona. I sosializasaun ba ita-nia sosiedade, liuliu povu baibain sira iha ka lae? Ha'u iha tinan ida ba kotuk halo sosializasaun, halo aprezentasaun kona-ba polítika arkivu, polítika arkivu públiku, no mós arkivu privadu. Iha ne'ebá ita konvida universitáriu sira hotu, sosiedade sivíl. I ha'u apoiu ho UNESCO, UNESCO apoiu, ho mai peritus de arkivístika ida mai husi Brazil, profesór doutór Vitor Fonseca, ne'ebé mai husi Brazil. Peritus ba arkivu ninian, iha ne'ebá ami fó formasaun, ami hato'o kona-ba polítika arkivu ninian ba ema hotu. Iha ne'ebá mak ko'alia kona-ba lei ne'ebé mak hanesan ohin ha'u hatete katak hodi define papél arkivu ne'ebé mak iha nasaun ida-ne'e. Por ezemplu, iha arkivu SEGA, arkivu AMRT, no mós Arkivu Nasionál Timor-Leste. Interesante ida seluk tan maka ita hatene katak okupasaun portugés tinan 100 lubuk ba kotuk. Halo nu'usá mak Arkivu Nasionál bele hetan hela dokumentu sira? Prontu, ida-ne'e mós interesante. Tanba 24 anos Indonézia ukun ita, ho dokumentu sira sempre iha. Sei iha. Depois de ita independénsia, dokumentus portugés nian, ne'ebé maka korrespondénsia portugés nian iha okupasaun portugés, dokumentu sira-ne'e eziste hela iha Palácio do Governo. Iha Palácio do Governo. Iha ne'ebá, ami bolu dehan sótão 1, sótão 2, sótão 3. Tanba iha uma ne'e, ita iha rohan ne'ebá, iha uma ida, iha klaran iha ida, iha rohan iha ida. Ne'ebé dokumentus portugés nian kuaze iha hotu leten. Iha hotu leten. Depois de ita ukun an, malae sira estabelese arkivu, dokumentu sira-ne'e sira foti hatún hotu kedas, agora iha Arkivu Nasionál. Eziste Arkivu Nasionál. Agora, depois de ida-ne'e dokumentus portugés nian. Agora, dokumentus Indonézia nian, hanesan ohin ha'u hatete katak depois de ita independénsia ne'e, iha harii Arkivu Nasionál ho staff internasionál na'in-tolu. Sira komesa rekolla ona, identifika dokumentus iha Timor laran ne'e, iha kantor-kantor sira-ne'e dokumentus soe hela de'it. Balu sunu, sunu la hotu, balu iha hela soe arbiru, entaun sira na'in-tolu deteta, entaun sira halo tuir fali mai, sira rekruta funsionáriu timoroan mós na'in-tolu, ho sira hamutuk na'in-neen, sira komesa rekolla dokumentus husi kantor-kantor sira ne'ebé maka balu ahi la han, sira foti, balu ahi han, mas han la hotu, sira foti, agora halibur hamutuk. Agora to'o tempu ami-nian halo deskrisaun. Halo deskrisaun. Bele korrespondénsia baibain, mas ida-ne'e valór istóriku tanba ne'e okupasaun ema ida-ne'e, nasaun ida-ne'e nian ba ita. Maibé kuandu ita agora, ita independénsia, ita rasik maka servisu iha ita-nia rain, ita rasik mak halo korrespondénsia, ne'e dokumentu sira hotu ita sei halo identifika. Ida ne'ebé mak iha valór, ida ne'ebé mak la iha valór. Mas kuandu ida ne'ebé mak la iha valór, signifika Arkivu Nasionál tenke halo jestaun ba halo elimina dokumentu sira-ne'e. Labele rai hela de'it. Tenke elimina tiha, signifika katak ita elimina ona dokumentu sira-ne'e, ita fó atensaun liu ba ida ne'ebé mak valór istóriku. Entaun ita bele kuidadu ida-ne'e. Liga ba preokupasaun atuál katak ita iha Arkivu Nasionál iha duni preokupasaun balu. Hatene katak ita-nia governu sempre troka ba troka. Iha ka lae rekomendasaun espesiál ba ita-nia Estadu atu fó atensaun ne'ebé maka importante ba iha funsionamentu Arkivu Nasionál rasik no mós dokumentu sira ne'ebé mak ita iha? Portantu, ita-nia governu sempre troka. Hira tinan 5, tinan 5 dala ruma mosu mai, ha'u sujere polítiku sira, ema ne'ebé mak polítiku, tau iha polítiku, sujere ema ne'ebé mak atu ba iha governu, ha'u prefere liu tékniku. Prefere liu tékniku, prefere liu ema ne'ebé mak esperiénsia, para atu dezenvolve ita-nia rai ida-ne'e, rai ida-ne'e. I ha'u husu karik iha kualkér mudansa saida de'it, labele hanoin ba buat ida polítiku, mas hanoin ba ita atu dezenvolve. Hanesan tékniku ha'u mós kuandu ba iha nasaun seluk-seluk, tanba sá mak ema ne'e dezenvolve an di'ak, nusá mak ha'u labele. Ha'u husu ida-ne'e para ita atu bele hadi'a ita-nia. Tantu konfiansa ne'ebé mak fó ba diretór, diretór jerál, halo netik. Tenke hadi'a ita-nia rai. Labele mai para tuur, tanba polítiku mai tuur, ha'u sente ida-ne'e la'ós tempu ona. La'ós tempu ona para ita atu hadi'a ita-nia rai. Tempu agora, sé-sé de'it, tenke mai ho haka'as an, buka referénsia oioin para dezenvolve ita-nia diresaun, dezenvolve ita-nia ministériu, dezenvolve ita-nia nasaun. Dalan laiha. Se la sala ohin ita mensiona mós kona-ba ita agora iha era dijitalizasaun. Esforsu saida maka Arkivu Nasionál halo ho dokumentu sira-ne'e i mekanizmu oinsá atu prezerva dokumentu sira-ne'e rasik? Prontu. Ita, dokumentus, ha'u fila ba tékniku uitoan. Dokumentus ne'ebé maka iha, husi okupasaun, por ezemplu, portugés nian, dokumentus ne'e primeiru halo deskrisaun. Deskrisaun por asuntu ba dokumentus ne'e ko'alia kona-ba saida. Dokumentus sira-ne'e ko'alia kona-ba saida. Kuandu ita halo deskrisaun hotu ona, maka ita tau dokumentu sira-ne'e tuir nia orden, tuir nia asuntu ona. Tuir nia asuntu. Korrespondénsia hotu-hotu asuntu la hanesan. Asuntu la hanesan. Tanba ne'e mak tékniku tenke halo deskrisaun tiha. Hodi identifika dokumentus ne'e, ninia asuntu. Identifika hotu dokumentu sira-ne'e ho asuntu ne'ebé maka iha valór istóriku, entaun ida-ne'e ita rai nia papél, ita konserva, ita rai ona nia papél. Maibé, ita labele hanoin katak surat-tahan ne'e nia rai, nia bele ho durasaun ida ke kleur. Arkivu Nasionál Timor-Leste, ho nia kondisaun ida ke ladún hanesan nasaun seluk-seluk. Primeiru, ita-nia klima. Entaun ita konserva dokumentu sira-ne'e, ita tenke ser ho kuidadu. Entaun saida mak ita tenke halo, tenke tama iha faze dijitalizasaun. Ita dijitál hotu ne'e ba para konserva fali iha dijitalizasaun. I Arkivu Nasionál mós eziste server, ne'ebé maka dijitál hotu ita guarda iha server. Ita guarda iha server. Atu nune'e para kuandu ida surat-tahan ne'e, ita foti bainhira ema ne'e presiza tebetebes dokumentus ne'e. Tanba ne'e mak ha'u dehan ohin, Arkivu Nasionál agora tama ona faze ida ke dijitál ona, lalais, mamar, para atu atende ba sidadaun hotu-hotu ne'ebé mak presiza dokumentus. Tanba ami nia bá ona, nia hakarak dokumentu saida, ami la buka surat-tahan. Tama de'it iha komputadór, hakarak asuntu saida, loke ida ne'ebá, ami foti, iha kaixa, iha ne'ebá hakerek ona. O dokumentu sira-ne'e, tau iha kaixa ida, nomor hanesan ne'e, armáriu ida hanesan ne'e, bá, tékniku ne'e bá, foti dokumentu sira entrega kedas. La iha ne'e. Liga ba funsionamentu arkivu rasik, mais ou menus, planu kurtu prazu ou longu prazu ne'e, sá planu mak ita iha? Prontu. Planu Arkivu Nasionál nian, ho hanoin ida. Arkivu Nasionál, hatete, iha buat ida ke ha'u tenke ko'alia, la iha nasaun ida ke la iha arkivu. Kuandu nasaun ida la iha arkivu, ne'e mak dehan ita ulun la iha. Kuandu nasaun ida mak la iha arkivu, ne'e mak dehan tentara, mas kilat la iha. Ne'e, tentara kilat la iha. Bele dehan hanesan doutór, nia doutór, maibé ai-moruk la iha, hanesan de'it. Tanba ne'e mak arkivu, ba ha'u hanesan tékniku, arkivu mais importante ba istória nasaun ida-ne'e nian. Entaun planu ida agora ami halo, Primeiru, ami tenke iha edifísiu ida própriu para atu bele guarda dokumentus ne'ebé mak husi períodu ba períodu. Portugés ninian tenke tau ketak, Indonézia ninian tenke tau ketak, tranzisaun ninian tenke tau ketak, rezisténsia nian mós agora iha Arkivu Nasionál iha tenke tau ketak. Para aban-bainrua bele fasil, bele asesu ba ita-nia sidadaun sira hotu, atu bainhira hakarak hetan dokumentu sira-ne'e. Ne'e primeiru. Segundu, Arkivu Nasionál mós iha tinan ida liu ba kotuk sai IP, i agora hamriik mesak. Jestaun administrativa ne'e agora ami jere rasik, signifika katak tinan oin ami bele hato'o ona ami-nia planu sira ne'ebé maka atu dezenvolve arkivu ne'e, ami sente katak ami tenke ser konvense ita-nia membru governu sira para bele komprende didi'ak saida maka arkivu iha Timor ne'e. I durante ne'e hala'o hela funsaun, oinsá ita-boot nia haree katak situasaun ida atuál ne'e sufisiente ona ka lae, hodi halo servisu sira-ne'e? Tantu arkivu sira ita seidauk sufisiente. Primeiru, ita-nia rekursu seidauk sufisiente. Ita iha diresaun jerál ida ho diresaun nasionál haat, ho xefe departamentu na'in-ualu, foin daudaun ne'e maka ita sa'e ba na'in-13. Ho funsionáriu 29 pessoas ita labele halo buat ida. Tanba saida mak funsionáriu hanesan ne'e, la'ós ita tékniku, ou dala ruma ema bele dehan hanesan ne'e. Funsionáriu hanesan ne'e nusá mak ó la bá halo planu para rekruta, lae. Ita planu. Ita planu. Maibé haree mós ita-nia situasaun iha Timor, orsamentu iha Timor. Tantu tinan ne'e ita manán ne'e ho ita hato'o orsamentu. Ita planu iha orsamentu ba kontratu kazuais, ne'e maka tékniku sira, funsionáriu sira, kapasita fali kazuais sira-ne'e, para lori halo servisu tékniku nian. Ida-ne'e mak agora ita la'o. Espera katak tinan oin ami mós planu para atu lori ona kazuais sira ne'ebé ami kapasita ona ne'e ba iha funsionáriu públiku para lori preenxe iha diresaun haat ne'ebé mak agora daudaun kada diresaun ne'e ho funsionáriu na'in-rua, ho kazuais na'in-haat iha laran. Ita bele susar ita la'o ne'e. Mas tenke simu situasaun ita-nia mak ne'e. Labele, ema dehan labele menyerah. Di'ak, karik preokupasaun ne'e ita-nia governante sira mós rona, ita-nia órgaun haat mós karik rona preokupasaun ne'e, tau ba ajenda atu iha governasaun sira tuirmai bele tau matan espesiál. Karik pergunta ikus, bele hato'o hela mensajen ba ita-nia públiku kona-ba atendimentu arkivu ne'e rasik no ninia funsionamentu. Oinsá? Prontu. Ha'u apela ba públiku tomak, liuliu ba joven sira. Istória nasaun ida-ne'e nian, tantu husi okupasaun portugés, mai Indonézia, ninia dokumentus eziste iha Arkivu Nasionál Timor-Leste. Karik ita-boot sira estuda iha universidade, presiza referénsia ruma kona-ba istória ninian, Arkivu Nasionál prontu para atu apoiu ita-boot sira, fasilita ita-boot sira ba referénsia ne'ebé mak iha, eziste iha Arkivu Nasionál. Mós husu ba lideransa sira, istória ne'ebé mak iha ita-boot sira, atu hela ba rai ida-ne'e, só ita-boot sira entrega iha Arkivu Nasionál para kuidadu hodi nune'e konta nafatin ita-boot sira-nia istória. Mas kuandu ita rai ita-nia uma, ohin ita bele kuidadu, depois ita la iha, ita-nia oan sira ruma sei bele kuidadu, mas be oan mai sei la kuidadu. Mas Arkivu Nasionál ne'e instituisaun Estadu ida nian, bele ema hotu bá, governu ida sa'e, nia sei kuidadu nafatin, kuidadu nafatin, sai nia istória ida ba ema hotu. Sente ida-ne'e mak ha'u. Obrigadu. Di'ak, maluk haree-na'in sira, katak papél Arkivu Nasionál importante la halimar. I importante liután maka ita-nia dokumentu sira ne'ebé tinan atus resin husi koloniál portugés no administrasaun okupasaun Indonézia nian sei iha. No mós arkivu halo atendimentu ba públiku, hanesan esperiénsia ohin temi ona katak iha profesór, iha mós ita-nia sidadaun sira ne'ebé sente sira-nia dokumentu Arkivu Nasionál arkiva hela, sira mós bá asesu iha ne'ebá. Espera katak ho funsionamentu Arkivu Nasionál la'o di'ak, sei atende ita hotu ho fasil atu ita bele asesu ita-nia dokumentu sira-ne'e. I dala ida tan katak dokumentu sira-ne'e hanesan klamar husi ita-nia nasaun, ne'ebé refleta ita ba pasadu. I to'o ba ne'e de'it ita-nia diskusaun ho ita-nia bainaka espesiál, ha'u Augusto Sarmento, ho ekipa produsaun iha Timor Post, hato'o agradese ba maluk haree-na'in sira hotu. I dala ida tan, obrigadu barak ba Señór Manuel, bele mai to'o. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.